Terima kasih.
Terima kasih. Ialah rombongan USA hendak disabut nama JJ Betu Damarajo Dasati Rangkai Mudo serta tuan rumah sila mendapatkan Karajo Banambuko. Dekana wakat tujuan orang bateh di Laguna Sebantako sapung selapih hari patang sebun sunai dak berdek lai lah serentak dagang ke pulang kilekan ada penyudahi hujan. Ko balaya lah sampai ke pulau berjalan lah sampai ke bateh tapi semantang pun baik itu. Selama kita bagurau kato ko ado nan talompet mului ko ado nan tadorong pantun ko ado nama gisi ya garah ko ado nama nyingguang bari-darilah melawak maaf malah kita isu jadi penungguan ko mulai sama panjang lain waktu pulau kita basuwo amba sudahi wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.